Isizwe samaXhosa sithendlelantle kwikumkanikazi yamaXhosa uNozamile Sigcawu. Ikumkanikazi bisoloko iphakathi kwamanye amanina ekuhlaleni. Ichazwe njengomntu ebekhuthaza ekwanika ingcebiso ngophuhliso nezentlalo kwisizwe samaXhosa. Bamba ngazibini kwigalelo lakhe lokubana ebe lithemba ukuthi esisibane ethanda inkcubeko, ethanda ulimo, esoke ekhuthaza izinto zonke mazenziwe ngendlela. Uchazwe njengomzekelo ngakumbi kwaba ngamanina ikumkanikazi kunye namakhosikazi akomkhulu. Kuthi ke ube liqabiso kakhulu kuba ube kumzekelo kubafazi beenkosi nabekumkani ngendlela aziphatha ngayo, azithobileyo, angenako nokuqatshelwa lula uba uyikumkanikazi. Umphathiswa ngentsebenziswano kunye neenkosi zomthonyama ucele isizwe samaXhosa ukuba sisebenzisane kusombululeni ungaboni ngasonye. Kubalulekile uba nezinto mhlambi ebengaba ziyakhwinisa phakathi kosapho nesizwe nje samaXhosa simkhahlele ngcono ngento bana ezo zinto sizama ukuzisombulula ngendlela esidibanisayo. Umngcwabo buhanjelwe zinkosi, osopolitiki kunye namagosa karhulumente abazili balandela imigwaqo nemingqaliselo ye-COVID-19. Kwiindaba ze-SABC, Ndinkululeko Nyembezi, eWillow Vale.